Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. «Эмъяськонние черодъёстэк» таӵе нимын ӵектос туннэ ужа Ижкарысь ньыль больницаосын. Проектэз эскерон улсын улонэ пыӵато. Бӧрысь со шаерысьтымы вань эмъяськонниосын кутӥськыны быгатоз. Ӵектослэн аспӧртэмлыкеныз тодматӥзы журналистъёсты но ни. Адӟемзэ вералоз Валентина Русаева. Ватонэз ӧвӧл, эмчи доры шедён понна туннэ кӧня ке час ӵоже черодъёсын сылоно. Озьы висись эшшо но керӟег луэ, эмчиослэн но ымнырысьтызы пальпотонзы ыше. Ваньзэ сое чакласа, элькунысь тазалыкез утёнъя министерство выль амалъя ужаны кутскиз. Туннэ ӵектос Ижкарысь ньыль эмъяськонниосын кутӥське. Те, кто пришли с утра по записи, по инфомату, по телефону, через интернет, они сразу напрямую идут в кабинет к врачу. Амбулаторная карта ждёт уже их там у врача. То есть они не стоят уже в регистратуре. Повторных, когда назначают даже на консультацию к узким специалистам, наши медсёстры карты передают сразу туда, к специалисту. Валамон, эмъяськонниосысь черодъёсты чылкак быдтыны уз луы. Валтӥсь ужпум — соосты кулэстон. Сое ас вылазы шедьтӥзы ни Ижкарысь кык номеро поликлиникаын ужасьёс но. Умойгес луиз, капчигес, но, ой, на медицинских сестёр, участковых особенно, очень большая нагрузка. Асьмеос компьютере сразу талоны вводим. Ӵектос матысь ньыль толэзьёс ӵоже ужалоз. Бӧрысь, вань ӟеч урод но палъёссэ чакласа, сое шаерысьтымы вань поликлиникаосы кутыны чакламын. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв эскериз Ижкарысь Карл Маркс урамысь сюрес лэсьтон ужъёсты. Али сое паськытато. Александр Соловьёв сюрес лэсьтӥсьёслэн ужзылы, оглом вераса, урод дунъет ӧз сёты. Нош уж тырмыт на, одно ик выльдоно Советской но Карл Маркс сюрес вожвылэз. Татын курон чурыт, сюресэз кемалы ворсаны уг яра, ужъёсты кык арня куспын быдэстоно. Кар кивалтӥсьёс автовокзаллэсь выль юртсэ Карл Маркс ураме лэсьтон сярысь вераськон ӝутӥзы. Александр Соловьёв вераз, нырысь ик транспорт карта лэсьтоно, собере гинэ кыӵе ке йылпумъянъёс кутыны луоз. Соин ӵош элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь мылкыдзэ ӧз ваты администрацилэн мукет ужез пумысен. Сюресъёсысь гопъёсты волятон урод радъямын, пусйиз Александр Соловьёв. Та ужез толэзь куспын быдэстоно, куриз со Денис Агашинэз. Чаклаське лушкаськисьёс. Сад-бакчаосысь но улон коркаосысь ӵемгес вораськыны кутскизы. Туннэ нуналлы 60 йыружъёс пусъемын. Ортчем арен ӵошатыса, лыдпус кык поллы тросгес. Кунпуш ужъёсъя министерствоын чакласькыны куро. Лушкаськисьёс ӵемгес кулэ каро ужан тӥрлыкез но корт арбериосты. Ыштонъёс туж бадӟымесь ӧвӧл ке но, йыр висён ваё ик. Соин ик полицейскойёс ӵекто асьсэды улӥсьёсты сад-бакчаоссэс чакласа возьыны, огазе кариськыса, видеоэскерон арбериос басьтыны. Таӵе амалэз уже куто ни «Маяк» бакчаын. Кӧня ке камераос интыямын урамъёсын но капка вадсын. Солы луыса котькуд лушкаськон учырез шараяны луиз. Шаерысь 114 дышетон учреждениос рос-прос выльдонэз кулэ каро. Тросаз дасо аръёсын лэсьтӥськисьёс ӧз вуылы. Дышетскон ар азьын школаосты ӵемысь синъёсты пӧян понна буяло-чебермало, нош бадӟымгес уж борды басьтӥськыны уг пӧрмы, коньдон уг тырмы. Грах ёросын выльдонэз кулэ каре ньыль школа, пӧлазы Старое Ятчи гуртысь дышетсконни. Грах ёросысь Ӟатча гуртысь школаез 20 ар талэсь азьло колхоз ас кужыменыз ӝутӥз. Проектэз но вал меда, туннэ но юан сёто татын ужась дышетӥсьёс. Уго дышетсконниез лэсьтэмзы бере юртэз ужаны кутон сярысь ужкагаз улэ ёросысь одӥг кивалтӥсь но кенюртэмзэ ӧз кельты. Она у нас, в общем-то, по документам вообще не принята, у нас нет акта приёмки школы. Вот так мы существуем, скажем так. Но озьы ке но ужкагазъёсъя кутымтэ школае потыны туж дыртӥзы. Вужаз толалтэоссэ чидантэм кезьыт вал. 10 ар мон сояз школаын, вуж школаын ужай, отын вообще страшно вал. 10 ар каждый толзэ пальтоен, гынзапегъёсын, пӧзьыосын пукиськом вал. Кынмим зол, кема кынмим отын. Но шуг-секытъёсын пумиськизы выль юртын но. Школа колхозын тыршисьёсын лэсьтэмын бере, ужзэс ӧнерчиослэн уженызы ӵошатыны уг луы. Котькытын сямен шекъёсыз шараяськизы. Подоконникъёс вискысь тӧл пыре вал воксё. Сэре сое ваньзэ разломали, тӥязы, асьмеос ни, чуй, утрамбовали, горд чуй тырӥмы. Ну, собере умойгес ни луиз. Тӧл пыре вал воксё, да. Первый араз ик милям вань системамы кынмиз, вань трубаос пыдкошкылӥзы. Вообще катастрофа, выль ар бере каникулъёс озьы луиз. Укноосын, укно ёнакъёсын шуг-секытъёссы али но кылемын. Пытались мы как-то открыть, но так открыли, что потом закрыть уже невозможно было. Али нырысетӥ этажысь укноосты усьяны ик кышкало. Усизы ке, кытысь коньдон шедьтозы выльёсызлы? Ярам, ёрос администрация кылем арын кыкетӥ этажысь укноосты воштыны коньдон висъяз. Сюлмаськонзы ӧжытгес кылиз. Нош мар луоз туэ, кӧня коньдон висъяськоз, тодмо ӧвӧл на. Грах ёросын уго рос-прос выльдонэз та школа гинэ уг возьма, эшшо куинез. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь 500 пиналъёс Крымын шутэтскозы. Кин зарезь доры вуылоз, бырйыны луонлык сётэмын муниципал кылдытэтъёслы. Соин ӵош дышетонъя но наукая элькун министр Андрей Кузнецов пусйиз: Крыме витетӥ-укмысэтӥ классын дышетскисьёс мынозы. Али вераськон мынэ ваньзэ соосты одӥг сменае келян сярысь. Крымын шутэтскон радъяськоз федерал бюджет счётын. Удмуртилы висъямын 12 миллион манет. Нош огломы вань улосъёсты басьтоно ке, 71 регионъёс вискын люкемын миллиард манетлэсь уногес коньдон. 80 семьяосын кыктоос, нош одӥгаз куиньмо пиналъёс вордскизы туэ Удмуртиын. Демографи югдур тупатске, шуо ЗАГСын ужасьёс. Та дырлы шаерысь укмыс ёросъёсын но куинь каръёсын вордӥськем нуноослэн лыдзы улонысь кошкем адямиосын ӵошатыса тросгес. Асьмеос Приволжск федерал округын та лыдпусъя кыкетӥ интыын, азьпалтэ Татарстан гинэ. Соин ӵош дорамы арысь аре тросгес но тросгес кылдо семьяос. Озьы бере, вордӥськем нылпиослэн лыдзы но азьланяз но йылыны кулэ. Удмурт театрын выль премьера. «Таинственный ящик» комедия-водевиль ӟуч писателен Пётр Каратыгинэн 1843-тӥ арын гожтэмын. Со ӟуч сценаос вылын трос пол шудэмын ӧвӧл. Асьме учкисьёслы, шуыны луоз, удалтӥз тодматскыны огласянь та серемес, мукет ласянь мур пуштросо ужен. Пуктӥз водевилез Москваысь режиссёр Сергей Яшин. Со асьмелы тодмо «Горе от ума» спектакленыз. Кызьы куре водевильлэн жанрез, спектакльын трос эктонъёс но кырӟанъёс, тунсыко костюмъёс но яркыт декорациос. Ми татчы вуон азьын пуктӥллям вылэм ни водевиль. Андрей Иваныч шуиз ни, водевиль пе та удмурт театрын туж умой мынэ, и соин ик кутэмзы потӥз выль водевиль. Вот озьы малпало, калык лыктоз шуыса. Спектакльлы ма кулэ? Эктонъёс, кырӟанъёс. Вот водевиль, тани та спектакльын милям озьы ик туж кутӥсько эктонъёс, туж чебер эктонъёс пуктэмынэсь, чебер дӥсьёсын нылашъёс сыӵе бадӟым платьяен, пиос егитэсь, чебер пиосын миленымы ӵош экто. Удмурт театрлэн выль уженыз учкисьёс тодматскыны быгатозы 18-тӥ но 19-тӥ инвожое. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе, котьку сямен 18 час но 30 минутэ. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.